Ngongh baeqc gouv. Loz-hnoi maaih i muoz-dorn, zoux gorx wuov dauh duqv dorng jaa mi'aqv. Ninh corc oix zuqc liuc leiz goux mangc ninh nyei youz. Mv baac ninh benx yietc dauh mienh lueic mienh, maiv gaanv zoux haaix nyungc gong. Ninh nyei youz caux ninh yiem jienv oix zuqc doh naanc kouv haic nyei. Hnangv gorngv haaix hnoi ca'bouc duqv deix hmeiv daaih, ninh nyei nyaam ziouc zorqv hmeiv daaih zorpc jienv lai-zouv. Taux ninh nyaam zouv zuoqc daaih nyanc nyei ziangh hoc, ninh ziouc ndamv lai-dueiv caux lai-normh zouv zuoqc daaih mau nyei wuov deix bun ninh nyei nqox nyanc. Zengc guaengv wuov deix ninh ndamv bun ninh nyei youz nyanc. Ninh nyei youz nyei gong naaic se oix zuqc hnoi-hnoi zungv dorh dauh singx-ngongh baeqc mingh yungz. M'dauh ngongh se benx yietc dauh ngongh nyei caan, corc maiv gaengh hlo dingc. M'dauh ngongh baeqc naaic se zien-zien aqv. Ninh benx yietc dauh fin-jaa sieqv yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec benx daaih. Zoux gau m'dauh ngongh baeqc hlo dingc aqv. Maaih hnoi ngongh baeqc naaic gaax m'dauh dorn, Hnoi-hnoi daaih goux mangc yungz yie. Meih nyei gorx caux nyaam yiem biauv njien-youh gau, maaih lai-hnaangx longx gau nyanc. Hnangv meih oix nyanc, yie laengz tengx meih, bun meih nzuonx biauv mingh. Hnangv gorngv meih nyei gorx caux nyaam naaic, bun meih dau gorngv, Ndoh ngongh nyei hlaang dangx oix zuqc nzuonx daaih zorqv siang-hlaang mingh ndoh ngongh. Zoux youz wuov dauh aengx gan jienv hnangv ngongh baeqc gorngv mbuox ninh wuov nor nzuonx biauv aqv. Ninh nyei gorx caux ninh nyei nyaam naaic ninh nyei ziangh hoc, ninh yaac aengx gan jienv hnangv ngongh baeqc gorngv mbuox ninh nor zoux nzengc. Ninh nyei gorx caux nyaam yaac zorqv siang-hlaang bun ninh liuz, heuc ninh aengx daaux nqaang mingh yungz ngongh mi'aqv. Dieh hnoi lungh ndorm ninh nyei gorx caux nyaam aengx daix jai caux zoux longx nyei lai-hnaangx nyanc. M'dauh ngongh baeqc aengx mbuox ninh zoux fih hnangv nyei. Ninh yaac aengx nzuonx biauv mingh mbuox hnangv loz wuov nor fih hnangv nyei gorngv hlaang dangx nor. Ninh nyei youz hnangv naaic nor zoux i buo hnoi. Ninh nyei gorx caux nyaam haiz diev maiv duqv aqv, cingx daaih gorngv, Maiv zeiz sic aqv. Mv dauh ngongh longc hlaang qiemx cung haic. Liuz mbuox ninh dorh ngongh baeqc mingh maaic guangc aqv. Ninh nyei youz ziouc ken jienv m'dauh ngongh mingh wuov laangz zong maaic aqv. Benx zuqc m'dauh ngongh haih gorngv mienh waac nyei. Ninh ganh ziouc heuc jienv mingh gorngv, Maaic ngongh baeqc, maaic ngongh baeqc. Wuov nzunc hnoi laangz zaangc mienh haiz, ziouc ndeng m'nqorngv cuotv daaih mangc, buatc ngongh baeqc haih gorngv waac nyei. Cingx daaih maiv maaih haaix dauh gan maaiz aqv. Ninh nyei youz aengx zuqc ken jienv ngongh nzuonx mi'aqv. Ninh nzuonx taux biauv, ninh nyei gorx buatc maaic maiv ndutv. Ninh ziouc heuc bungx m'dauh ngongh, sueih binc ninh oix mingh haaix ndau aengx mingh aqv. Aengx mbuox ninh nyei youz gorngv, M'dauh ngongh mingh haaix ndau yaac gan jienv mingh, maiv dungx daaih caux ninh yiem naaic biauv aqv. Ninh nyei youz maiv haih fungc zoux, oix zuqc gan jienv m'dauh ngongh baeqc mingh aqv. Mingh gau jiex ziex norm laangz ziex norm mungv aqv. Zoux gau ninh mbuo mingh taux i diuh jauv-caax, maaih diuh gan jienv jauv-baengh mingh, aengx maaih diuh gan jienv jauv juiz nyei faaux mbong. Ninh mbuo yiem naaic bun nqoi jauv mingh aqv. Ngongh baeqc mbuox ninh gan jienv wuov diuh jauv faaux. Mingh dangh buatc maaih buo norm biauv, hnangv taux da'yietv wuov norm caux da'nyeic wuov norm biauv, hnangv maaih mienh heuc gorngv, Aa Die daaih aqv! Aa Die daaih aqv! Bun ninh maiv dungx dau. Zuov ninh mingh taux da'faam wuov norm biauv, bun ninh ziouc gaanv gaanv jienv dau aqv. Wuov nzunc hnoi ninh oix zuqc caux ngongh baeqc yiem naaic bun nqoi jauv aqv. Ninh gan jienv ngongh baeqc mbuox ninh mingh wuov diuh jauv. Mingh gau taux da'faam wuov norm biauv, maaih mienh heuc gorngv, Aa Die daaih aqv! Aa Die daaih aqv! Ninh ziouc dau. Ziouc maaih mienh cuotv daaih heuc ninh bieqc biauv. Biauv-ziouv benx yietc dauh m'gu gox, naaic gaax ninh caux haaix dauh daaih, cingx daaih haih daaih duqv zuqc mv norm biauv. Ninh dau gorngv, ninh caux dauh ngongh baeqc daaih. Liuz ninh gorngv nzengc ninh nyei yietc zungv jauv-louc mbuox m'dauh m'gu gox. Duqv hnangv naaic nor haiz liuz, m'dauh biauv-ziouv m'gu mbuox ninh cuotv wuov ndaangc maengx bung biauv kamx-buoqv mingh lorz m'dauh ngongh baeqc. Ninh cuotv mingh heuc, Ngongh baeqc aac, ngongh baeqc aac, meih yiem haaix laeh? Mv baac mv buatc yietc dauh ngongh baeqc daaih lorz ninh. Ninh cingx daaih daaux nqaang bieqc biauv mingh. Liuz buatc m'dauh biauv-ziouv m'gu ziouc ziang naaic benx yietc dauh sieqv-dorn daaih nzueic gau. Zien-zien ninh se m'dauh ngongh baeqc benx daaih. Ninh mbuo ziang naaic duqv longc jienv doic zoux auv-nqox faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mienh maengc yiem haaix daaih? Mbuo mienh seix hnangv gorngv yietc diuh gouv nor. Loz-hnoi maaih dauh hungh diex nor, ninh saau jienv mingh mingh gau buangh zuqc dauh ngongh nor. Hungh diex gorngv, Yie bun ngongh ziangh duqv 60 hnyangx. Bun ngongh oix zuqc yietc seix tengx mienh zoux gong. Ngongh gorngv, Yie oix zuqc zoux gong kouv haic, tov guangc 30 hnyangx. Hnangv naaic ngongh cingx daaih maaih maengc ziangh duqv 30 hnyangx hnangv. Hungh diex aengx mingh aqv. Mingh mingh gau buangh zuqc dauh mbing nor. Hungh diex gorngv, Yie bun mbing ziangh 30 hnyangx. Bun mbing oix zuqc yietc seix nduov mienh jatv. Mbing gorngv, Yie maiv oix ziangh ndongc naaic lauh, tov guangc 15 hnyangx. Yie oix ziangh 15 hnyangx hnangv. Hnangv naaic mbing cingx daaih ziangh duqv 15 hnyangx hnangv. Hungh diex aengx mingh mingh gau buangh zuqc dauh juv nor. Hungh diex gorngv, Yie bun juv ziangh 30 hnyangx, mv baac juv oix zuqc yietc seix tengx mienh mangc biauv. Juv gorngv, Yie yietc seix oix zuqc tengx mienh zoux nouh, maiv oix ziangh ndongc naaic lauh, tov guangc 15 hnyangx. Yie oix ziangh 15 hnyangx hnangv. Juv cingx daaih ziangh duqv 15 hnyangx. Hungh diex ziouc aengx mingh aqv. Ninh mingh mingh gau buangh zuqc mienh. Hungh diex gorngv, Yie bun mienh ziangh 25 hnyangx. Mienh se maiv zuqc zoux haaix nyungc, njien-youh nyei duqv longx nyei hnangv. Wuov nzunc hnoi ninh gorngv, Yie maiv zuqc zoux haaix nyungc, njien-youh nyei duqv longx nyei yiem hnangv. Hnangv naaic nor, tov hungh diex bun ngongh guangc nyei 30 hnyangx zorpc jienv, tov mbing guangc nyei 15 hnyangx zorpc jienv, tov juv guangc nyei 15 hnyangx zorpc jienv, aengx caux mienh nyei 25 hnyangx zorpc jienv. Yietc zungv zorpc jienv funx daaih bun mienh ziangh duqv 85 hnyangx. Hnangv naaic mbuo mienh nyei seix zaangc yiem 1 hnyangx taux 25 hnyangx, se njien-youh yiem longx. Yiem 25 hnyangx taux 55 hnyangx, mbuo ziangh daaih se hnangv ngongh nyei maengc nor. Kungx hiuv duqv zoux gong, oix zuqc zoux gong, nyungc-nyungc yaac oix zuqc zoux, lorz nyanc lorz hopv, goux mangc biauv zong, haaix ndau yaac oix zuqc mingh, haaix nyungc yaac oix zuqc zoux, nziaauc nyei zoqc, zoux gong nyei camv. Yiem 55 hnyangx taux 70 hnyangx, mbuo ziangh daaih se mbing nyei ziangh hoc, oix zuqc yiem biauv goux mangc gu'nguaaz-fun, nduov gu'nguaaz-fun longx, nduov gu'nguaaz-fun jatv. Mbuo ziangh yiem 71 hnyangx taux 85 hnyangx, mbuo se ziangh zuqc juv nyei maengc. Haaix zanc zungv oix zuqc tengx dorn-jueiv gu'nguaaz, gu'nguaaz-fun caux yiem ndau mangc biauv zuov biauv hnangv. Oix mingh haaix ndau yaac ga'naanh, mingh maiv haih dongz, mingh maiv haih duqv haaix ndau aqv. Zueiz dingc yietc norm dorngx mangc longx wuov norm biauv hnangv. Mienh nyei yietc seix naaic gengh se ziangh daaih nangv gau. Hnangv naaic nor, cuotv seix benx mienh cingx daaih oix zuqc hnamv doic, hnamv biauv zong. Mv gunv haaix dauh yaac mv daaih ziangh seix fih hnangv nyei. Nyiemv, jatv, njien-youh caux zuov ziangh hoc jiex. Mbuo mienh nyei yietc seix naaic leih mv go, ngongh, maaz, jai, dungz, saeng-kuv nor, jangx jienv ziangh seix yaac oix zuqc njien-youh nyei yiem. Nzuonx seix yaac oix zuqc bun ninh baengh orn nyei mingh. Buov Taanx Dorn. Loz-hnoi maaih dauh dorn nor, mv maaih domh mienh jomc nyei. Ninh ganh yiem hnangv. Ninh mv maaih ndau-deic zoux nyanc. Ninh yaac mv maaih haaix nyungc gong zoux. Ninh haih zoux nyei gong naaic se buov taanx hnangv. Ninh mingh wuov lomc buov taanx nyei ziangh hoc naaic, ninh a'louc buatc jiem camv gau. Taux ninh wetv kuotv daaih buov taanx nyei ziangh hoc ninh yaac buatc jiem. Mv baac ninh maiv hiuv duqv gorngv jiem naaic se maaih jaax-zinh hnangv haaix nor. Ninh buov taanx duqv camv-hnyangx aqv. Maaih hnoi nor, ninh dorh taanx mingh wuov hei maaic. Ninh jiex taux maaic jiem nyei poux, buatc maaih dauh sieqv-dorn nzueic gau yiem wuov maaic jiem. Ninh nyei hnyouv ziouc hnamv oix m'dauh m'sieqv dorn aqv. Ninh hnamv oix mingh caux m'dauh m'sieqv dorn gorngv waac jiu tong doic, zoux a'nziaauc doic lo haaix. Ninh mingh maaic ziangx taanx, ninh ziouc bieqc maaic jiem nyei poux, dongh m'dauh sieqv-dorn zueiz jienv wuov maaic jiem wuov. M'norm ziangh hoc ninh hnamv maiv mengh baeqc gorngv, faix nyei m'deix limc naaic longc zoux haaix nyungc, maaih haaix dauh daaih maaiz nyei fai. Ninh zueiz jienv wuov lauh gau, mv baac maiv buatc maaih haaix dauh mienh daaih maaiz m'deix jiem limc. Yiem naaic daaih taux ninh mingh hei maaic taanx nyei ziangh hoc, ninh haaix zanc yaac mingh zueiz jienv wuov maaic jiem nyei poux, mangc dauh sieqv-dorn nzueic maaic jiem. Maaih hnoi nor, ninh haiz oix hiuv duqv. Ninh cingx daaih naaic gaax m'dauh sieqv-dorn gorngv, Yietc diuh yietc diuh faix nyei yangh nyei naaic se haaix nyungc? M'dauh sieqv-dorn dau mbuox ninh gorngv, Naaic se jiem-limc. Ninh aengx naaic mingh gorngv, Jaaix nyei fai? Caux maaih mienh maaiz nyei fai? M'dauh sieqv-dorn dau gorngv, Jaax-zinh jaaix jiex. Ninh gorngv mbuox m'dauh sieqv-dorn gorngv, hnangv jaaix nor, ninh oix dorh daaih maaic bun m'dauh sieqv-dorn. Dieh hnoi m'dauh dorn ziouc dorh jienv jiem lomh buoz-ndoqv nyeiz bun m'dauh sieqv-dorn mangc. M'dauh sieqv-dorn seix mangc liuz, ninh za'gengh zeiz zien nyei jiem. M'dauh sieqv-dorn mbuox jiem nyei jaax-zinh ninh liuz, ninh cingx daaih hiuv duqv gorngv jiem naaic maaih jaax-zinh. Ninh cingx daaih mingh wetv yietc zungv ninh buatc nyei jiem dorh mingh maaic. Zoux gau ninh ziang naaic lemh zeih butv zoih daaih. Ninh maaiz ndau-deic zoux nyanc, maaih biauv maaih gong-mienh tengx ninh zoux gong camv gau. Ninh ziang naaic duqv kuh yiem kuh nyanc yietc liuz mingh aqv. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Nqingh nquaix gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih dauh dorn nor, maaih mienh tengx ninh mangc maengc gorngv, nqa'haav hingv maaih hnoi ninh oix zuqc daic weic laaix nqingh nquaix. Ninh duqv hnangv naaic nor haiz liuz, wuov nzunc hnoi haiz hnamv mengh baeqc aqv. Zoux haaix nyungc nqingh nquaix ndongc naaic nyei faix? Hnangv haaix nor haih zoux duqv ninh daic? Ninh haiz oix sienx deix maiv oix sienx deix nyei. Zoux gau, jiex mingh duqv camv hnyangx deix aqv. Taux ninh oix zuqc daic nyei ziangh hoc aqv. Mangc maengc nyei mienh duqv mbuox jiex ninh nyei, mv baac ninh maiv duqv fiev cuotv daaih. Ih zanc lauh daaih, ninh yaac jangx maiv duqv aqv. Ninh yaac maiv duqv lorz mienh daaih tengx ninh jaiv setv lo haaix. Ziang naaic yiem hnangv, maiv duqv zoux haaix nyungc. Maaih hnoi, ninh dorh mbietv miev nyei domh nzuqc ngau mingh wuov ndiev ndoqv nzioux. Ninh yaac yungz jienv ngongh maaz camv nyei, hnamv jienv gorngv oix zuqc nzioux nzuqc laic nyei daaih liuz aqv, mingh gaatv miev daaih bun ninh nyei ngongh caux maaz nyanc. Ninh yiem wuov ndoqv nzioux jienv nzuqc m'norm ziangh hoc, ninh mangc yiem ninh longc nzioux jienv nzuqc m'norm la'bieiv nyei ga'ndiev, buatc maaih norm nqingh nquaix yiem naaic nyorng jienv cuotv. Ninh ziouc jangx taux mangc maengc mienh nyei waac gorngv mbuox ninh gorngv, ninh oix zuqc daic weic laaix nqingh nquaix. Ninh hnamv yiem hnyouv gorngv, yietc norm nqingh nquaix ndongc naaic nyei faix, hnangv haaix nor haih zoux duqv ninh daic mv bei. Ninh ziouc hnamv jienv oix longc nzuqc ngau nyei jiouv donx norm nqingh nquaix daic mingh. Mv baac ninh maiv jangx hnamv taux, aengx zorqv nzuqc ngau wuov bung huin mingh ninh nyei jaang wuov bung. Ninh mangc ziangx norm nqingh nquaix, longc nzengc qaqv zie donx njiec. Nzuqc ngau ziang naaic zorqv ninh nyei jaang gaatv dangx mingh. Ninh ziang naaic daic wuov mi'aqv. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Naang-baeqc gouv. Loz-hnoi maaih doix auv-nqox. Ninh mbuo i hmuangv maaih buo dauh sieqv. Ninh mbuo nyei buo dauh sieqv yietc zungv hlo benx sieqv-dorn nzengc aqv. Yietc zungv lomh nzoih tengx jienv zoux biauv nyei gong longx gau. Hnyangx-hnyangx zungv maaih m'deix buo dauh sieqv tengx zoux liangx zoux ndeic lo haaix. Ninh mbuo nyei die aengx goix domh ndiangx. Ninh mbuo hnangv m'nor zoux jienv mingh gau, ziex hnyangx jiex mi'aqv. M'deix i hmuangv yaac gox haic aqv. Mv maaih qaqv goix domh ndiangx zoux liangx zoux ndeic aqv. M'deix i hmuangv haiz nzauh caux kuangx hnyouv haic, maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo zueiz jienv wuov biauv gu'nyuoz caangh laangh, hnangv gorngv maaih haaix dauh haih daaih tengx mbuo goix duqv domh ndiangx yiem wuov ndeic gu'nyuoz, mbuo daaih oix zuqc bun mbuo nyei sieqv ninh longc zoux auv aqv mv bei. Norm ziangh hoc maaih diuh naang, ninh benx jiu-hungh nyei dorn, jiex taux naaic zaeng zuqc ninh mbuo i hmuangv nyei waac. Dieh hnoi lungh ndorm ninh mbuo nyei sieqv mingh wuov ndeic mbietv miev, zoux haiz domh ndiangx yietc hnoi nyei, zuqc goix nauv mbaang njiec nzengc. M'deix i hmuangv m'guh ong ziouc oix hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc hnangv m'nor. Ninh mbuo ziouc mingh mangc gaax, gorngv haaix dauh daaih tengx ninh mbuo goix ndiangx. Mingh taux buatc maaih diuh domh naang-baeqc yiem wuov longc nyaah nyorqv fengx mingh fengx daaih nyei, ndiangx ziouc nauv njiec daaih. M'deix i m'guh ong buatc liuz ziouc gaanv gaanv jienv nzuonx biauv aqv. Dieh hnoi ninh mbuo gorngv maaih diuh naang-baeqc daaih tengx ninh mbuo goix ndiangx, ziouc mbuox ninh mbuo nyei sieqv dorh hnaangx mingh bun naang nyanc. Ninh mbuo nyei da'yietv caux da'nyeic dauh sieqv gamh nziex haic naang-baeqc, hnangv haaix nor yaac maiv kangv mingh. Ninh mbuo nyei die maa cingx daaih oix zuqc heuc da'faam dauh sieqv mingh. Da'faam dauh sieqv ndongc haaix yaac oix zuqc mingh, benx zuqc maiv maaih haaix dauh aqv. Da'faam dauh sieqv maiv haih fungc zoux, cingx daaih beu hnaangx daaih, dapv jienv mingh wuov ndeic. Mv baac ninh yaac gamh nziex haic naang. Ninh zorqv hnaangx-beu dapv jienv mbuoqc kuangx jienv wuov ndiangx yiem wuov ndeic-dauh liuz aqv. Ninh mbuox naang gorngv, Naang-baeqc aac, taux ziangh hoc nyanc lungh aanx hnaangx aqv. Yie kuangx jienv norm dorngx oc. Ninh gamh nziex daaih heuc mbuox liuz ziouc gaanv gaanv jienv nyei nzuonx biauv mi'aqv. Taux ziangh hoc nyanc lungh aanx hnaangx, naang-baeqc ziouc lui mingh da'faam dauh sieqv kuangx jienv hnaangx bun ninh wuov deix dorngx nyanc deix hnaangx aqv. M'muonz bueix njormh deix i m'guh ong mbeix buatc gorngv, dorh hnaangx mingh bun naang-baeqc nyanc nyei ziangh hoc, oix zuqc dorh jienv dauh juv mingh. Dieh ndorm ninh mbuo ziouc bun ninh mbuo nyei sieqv dorh lai-hnaangx mingh bun naang-baeqc nyanc, aengx caux dauh juv gan jienv mingh. Mingh taux fatv deix juv buatc naang-baeqc, ninh ziouc njungx mbui nyei. Naang-baeqc haiz ziouc hiuv duqv gorngv maaih mienh dorh hnaangx daaih bun ninh nyanc. Ninh ziouc ndunc lung benx yietc dauh dorn daaih ziangh duqv longx gau. M'deix i m'guh ong nyei sieqv m'faam mingh taux, buatc m'dauh dorn yiem wuov, ninh ziouc maiv haiz gamh nziex haaix nyungc mi'aqv. Ninh caux m'dauh dorn yietc hnoi nyei yiem wuov gorngv waac nziaauc, zoux gau lungh oix hmuangx aqv. Ninh nyei domh mienh mv buatc ninh nzuonx biauv. Ninh mbuo mbuox sieqv hlo mingh mangc gaax. Ninh mingh taux buatc ninh nyei nziex yiem wuov caux m'dauh dorn gorngv waac nziaauc. Ninh yaac aengx caux jienv ninh mbuo yiem wuov gorngv waac nziaauc. M'deix i m'guh ong maiv buatc ninh mbuo nyei i dauh sieqv nzuonx biauv, haiz kuangx hnyouv, maiv hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor mv bei. Aengx heuc da'nyeic dauh sieqv mingh mangc gaax. Ninh mingh taux wuov, buatc ninh mbuo i dauh caux m'dauh dorn yiem wuov gorngv waac. Ninh yaac aengx caux wuov deix yiem wuov gorngv waac maaih mueiz gau. Zoux gau lungh hmuangx nzengc aqv. Ninh mbuo buo muoz-sieqv cingx daaih nzuonx biauv. Da'nyeic hnoi da'faam dauh sieqv aengx oix zuqc dorh hnaangx mingh bun naang-baeqc nyanc, hnangv ninh duqv zoux jiex daaih wuov nor. Mv baac ih hnoi naang-baeqc duqv goix yietc nzong ndeic nyei domh ndiangx nzengc mi'aqv. M'hnoi lungh hmuangx, naang-baeqc lui jienv mingh deix i m'gu'ong nyei biauv. M'norm ziangh hoc ninh mbuo maaih jauv oix zuqc zoux, dengh dengh oix cuotv biauv. Buatc naang-baeqc ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ndeic nyei ndiangx zuqc goix nzengc mi'aqv. Ninh mbuo i m'gu'ong aengx gaanv gaanv nyei bieqc biauv mingh liuz, mbuox ninh mbuo nyei sieqv mingh koi gaengh bun naang-baeqc bieqc. Da'yietv caux da'nyeic dauh sieqv yaac mv daaih, maiv kangv mingh koi gaengh, cingx daaih heuc da'faam dauh sieqv mingh koi gaengh bun naang-baeqc bieqc biauv. Naang-baeqc bieqc biauv daaih, mingh bueix jienv wuov douz nzauc gorn ga'hlen. M'deix i m'gu'ong caangh laangh gorngv, oix zuqc bun haaix dauh sieqv naang-baeqc longc zoux auv. Dieh ndorm m'deix i m'gu'ong liepc dingc hnyouv bun sieqv hlo. Mv baac da'yietv caux da'nyeic dauh sieqv ndongc haaix yaac maiv kangv zoux naang-baeqc nyei auv. Taux da'faam dauh sieqv, ninh yaac maiv haih biaux ndutv aqv. Ninh oix zuqc siou ninh nyei ga'naaiv dorh gan jienv naang-baeqc bieqc lomc mi'aqv. Ninh mbuo mingh gau taux wuov dongh gemh lomc yaac zengv hmuangx aqv. Sieqv m'faam zorqv suangx dimc daaih, dimc bueix jienv naang nyei ga'hlen. Ninh haiz korv-lienh haic ninh ganh, ih seix ninh oix zuqc daaih zoux naang nyei auv, qaqv nyiemv, corc maiv ginv jiex, aengx oix zuqc bieqc mingh yiem wuov lomc ndortv naanc. Ninh haiz gamh nziex caux ndoqc haic. Naang-baeqc buatc hnangv naaic liuz, haiz korv-lienh haic. Lungh muonz ninh ziouc ndunx lung benx yietc dauh dorn daaih mbienx ninh auv bueix. Taux lungh ndorm, ninh aengx yienc benx naang-baeqc hnangv loz wuov nor mi'aqv. Ninh mbuo aengx yangh jienv jauv mingh buo hnoi buo muonz. Mingh gau maaih norm ziangh hoc, naang-baeqc mingh donc haic. Ninh haiz diev maiv duqv, hnyouv beqv daaih mingh caaiv zuqc naang nyei dueiv. Naang-baeqc huin nqaang daaih da'eix zoux haeqv ninh. Naang longc ninh nyei m'nqorngv mingh zong ninh nyei zaux, mv baac zoux bun ninh mun gau, corc aengx maaih nziaamv cuotv caux jienv camv gau. Ninh mun daaih qaqv nyiemv. Naang-baeqc longc ninh nyei wuom-nzuih daaih nzaatv jienv ninh nyei ga'naaiv-mun liuz, ziouc ziang naaic longx nzengc mi'aqv. Ninh mbuo yangh gau jauv duqv buo hnoi buo muonz, naang-baeqc caux sieqv m'faam mingh taux norm domh njaangh. Naang-baeqc gorngv, Mbuo bieqc norm domh njaangh gu'nyuoz aqv. Ninh gamh nziex haic, liuz aengx gorngv mbuox naang-baeqc gorngv, Yie bieqc maiv duqv lorqc. Wuom-njaangh ndongc naaic nyei ndo, yie ndongc haaix yaac bieqc maiv haih duqv. Naang-baeqc cingx daaih bun ninh geh jienv liuz, mbuox ninh gorngv, Bieqc wuom-ndiev gu'nyuoz nyei ziangh hoc oix zuqc nqipv jienv m'zing. Hnangv haiz maaih qiex mbui suax dangh yietc nzunc maiv dungx nongx m'zing. Haiz maaih qiex mbui suax dangh i nzunc yaac maiv dungx nongx m'zing. Zoux taux haiz qiex mbui suax buo nzunc cingx daaih nongx duqv m'zing, benx zuqc taux biauv aqv. Ninh yaac gengh muangx waac nyei, hnangv naang-baeqc gorngv mbuox ninh nor, gan jienv zoux nzengc. Haiz qiex mbui suax buo nzunc ninh nongx m'zing daaih, ziouc buatc naang-baeqc nyei biauv, yietc norm biauv nyei kungx deix longc jiem zoux daaih hnangv. Mangc mingh haaix ndau yaac maaih naang hlo faix, lih lungz luih nyei buangv nzengc. Naang-baeqc cingx daaih huin mingh mbuox yietc zungv naang gorngv, Bun meih mbuo yietc zungv mingh yienc nzengc lui-houx. Yie nyei auv mv buatc jiex, ninh gamh nziex haic. M'deix naang lomh nzoih yietc zungv cingx daaih bieqc gen gu'nyuoz mingh yienc lui-houx. Ninh mbuo yietc zungv lunx lung yienc benx mienh nzengc, zorng zuqv jienv lui-houx lo haaix gengh se nzueic gau. Benx zuqc ninh benx da'faam dauh sieqv nyei yiem yunh, maaih maengc cingx daaih zoux bun ninh yietc seix mienh nyei duqv njien-youh, caux naang-baeqc yiem jienv ninh nyei jiem weic yietc liuz nyei mingh. Mv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.